Di zaman sekarang yang tiap hari rasanya kayak musim kemarau, godaan minum es selalu susah buat dilawan. Nggak cuma ngilangin rasa haus, tapi juga bisa ngedinginin badan kita. Tapi apapun jenisnya, minuman dan makanan dingin sering banget dituduh jadi penyebab kita sakit. Bahkan kita sering banget dimarahin kalau kita terus-terusan minum es. Tapi apa benar minum es itu bikin kita batuk pilek? Jawabannya enggak. Ternyata minum es bukan penyebabnya. Nyatanya pelaku sebenarnya adalah mereka. Dan mereka ada di mana-mana. Tangan kita yang kotor, udara nggak bersih, atau ditularin orang lain. Selain itu, bakteri dan virus juga bisa masuk lewat jajanan nggak bersih yang kita beli di pinggir jalan. Kalau gitu, asal kita sehat dan minumannya bersih, nggak apa-apa dong kita minum es terus. Jawaban pendeknya enggak juga. Walaupun bukan penyebabnya, minuman dingin bisa bikin kita yang udah kena batuk pilek justru jadi makin parah. Makanya buat kita yang udah mulai meler, minum air es itu bisa bikin hidung kita makin kesumbet. Bahkan kepercayaan ini udah ada dari sejak lama. Di beberapa budaya kuno, minum air dingin setelah makan panas dipercaya bisa ngerusak keseimbangan tubuh kita. Selain itu buat orang penderita dua penyakit ini, makan dan minum dingin bisa bikin gejalanya makin parah. Tapi tunggu dulu, bukan berarti kita nggak boleh minum minuman dingin sama sekali. Nggak semua yang berkaitan sama air dingin itu buruk. Asalkan airnya itu nggak terlalu dingin, pas cuaca lagi panas banget atau kita lagi olahraga, minum air dingin bisa bikin kita lebih tahan capek. Ini karena air dingin bisa bantuin tubuh kita buat nurunin temperaturnya. Jadi, energi yang harusnya dipakai buat kontrol suhu tubuh, bisa kita pakai buat nyetak gol di detik terakhir. Ya, jadi walaupun sering banget disalahin karena bikin kita pilek, ternyata itu cuma kebohongan belaka. Makan atau minum dingin itu wajar-wajar aja, asal yang diminum terjamin bersih dan belinya di tempat yang benar. Dan seperti biasa, terima kasih.